Sejak saya ngerasain yang namanya batuk menahun dan asma, saya nggak pernah lupa nyediain air hangat. Lalu saya rutin minum Fix Me Habats untuk mengatasinya. Saya nggak bilang langsung sembuh, tapi semenjak saya minum Fix Me Habats, saya bisa ngerasain yang namanya tidur tenang dan nggak sesak kayak dulu. Check out sekarang sebelum makin parah.